Como dice el famoso poema, la casa del hornero tiene sala y tiene alcoba. Hoy vinimos al Jardín de los Pájaros y nos encontramos con Tatiana, una de las guías del jardín, que nos va a contar la historia de cómo surge el Jardín de los Pájaros. Bueno, el Jardín de los Pájaros surge en el patio de la casa de una señora que se llamaba Frida y que ella comenzó, como dije, en su jardín a tener en distintas jaulas especies de aves de la selva misionera y algunas inclusive que le traían de otros lados. Ella amaba a las aves, las cuidaba, aprendía inclusive a curarlas y empezó a hacerse conocido esta idea, esta iniciativa, y ella empezó a abrir las puertas de su propia casa para que uno lo pueda ir a visitar. Con el tiempo le empezó a quedar muy pequeño el espacio, entonces se hizo un convenio con la municipalidad y se le cede este espacio de casi 1 hectárea para tener un jardín de los pájaros con mayor espacio para las aves y para los visitantes también. ¿Qué especies aviarias podemos encontrar en el Jardín de los Pájaros? Bueno, no sé si en cámara sale el sonido, pero los que están cantando a viva voz son los pavos reales. Tenemos ejemplares de machos y de hembras. También tenemos tucanes, ya sea el ranfastos toco, que es el tucán grande, y las tucanetas o tucanes más pequeños, como el tucán de pico verde o el tucán fajado. Y también tenemos distintas especies de loros. Tenemos el guacamayo, que es el de mayor tamaño, y también tenemos loros habladores. Tenemos loros barranqueros y las cotorras también. Y el único ejemplar de hábitos nocturnos que tenemos es un pequeño alicucú común. Te quería preguntar qué actividades pueden realizar las personas que vienen al Jardín de los Pájaros. Bueno, el Jardín de los Pájaros está abierto todos los días, no importa si es feriado, fines de semana, si llueve, si no llueve, está abierto siempre y las familias pueden venir a pasar el rato, ¿no? Trayendo su tere y su merienda, su desayuno, su almuerzo inclusive, para venir a disfrutar los distintos espacios de mesas, sillas, bancos, obviamente venir a ver las aves, interactuar con ellas y tenemos todo un espacio nuevo de juegos para aquellos que vienen con niños. Y además de eso también hay programados visitas guiadas con distintas explicaciones. Según la fecha de la propuesta tenemos distintas temáticas, ¿sí? Pero ahí sería una guiada asistida. Y si no, como dije, todos los días pueden venir y hacer los senderos autoguiados. Me enteré que este fin de semana va a haber una visita guiada, ¿no? Sí, estamos haciendo en general casi todos los sábados, pero siempre tienen que estar atentos. A las 4 de la tarde hacemos la visita guiada del porqué de la actualidad del Jardín de los Pájaros, y eso te lo comento rapidito, que por ahí la gente dice, ay, pero tienen muy pocas aves. Bueno, hubo un cambio, la idea es que este jardín resalte la palabra jardín y no tanto las aves, los pájaros, porque la idea es que no sea más un zoológico, sino que con el tiempo sea un espacio para aprender sobre las aves, para empezar a estar atentos a las aves que están en libertad y poder no solo sobre las aves, sino también sobre los insectos y otros animales que podemos ver en espacios verdes que están en el medio de las zonas urbanas. Muchísimas gracias, Tatiana. Nosotros vamos a seguir recorriendo esta joyita natural en el centro de Oberá y vos quedate prendido a la pantalla del 12.